Befanogny agnarako. Za baka Ankingabe sady mipetraka eto koa. Asa ataoko zegny ampamboly, mpanjono, zay asa vilômako. Eo am'zay mpiasa charbon za taloha. Za fotoagna zio ndraiky fa tsy miasa charbon edy ai. Tantara nandalovagna fo zegny mpandripoka tontolo iaignana asanakahy taloha. Ny trandraka charbon zegny nataoko fameloma-tegna, famelomako avadia aman-janaka zegny le asanakahy taloha. Tafara am'zay lany le alaongo teto taminay, nifindra tamin'ny toeran'olon-kafa zegny nagnanaovagna le velon-tegna igny. Navy taria am'zay avoaroaka ny tompon-tany, nihala an-tegna nody amin'ny toeragna navy teto tsisy raha nameloma-tegna. Ke sedra nandalovagna zegny tsy nanjary le fitatagnana fiandripatagna honko io, resy lahatra zay ny tegnako, niharo sady tsy nitrandraka charbon honko eky fa nagnano velon-tegna hafa zegny nandentigny nameloma-tegna. Am'zio fa tsy ampitetiky charbon eky fa ampiaro sady ampiharo tegna ampiaro tegna izy ai, tegna sarotiny amin'ny fiarovagna tontolo iaignan'ny tegna koa amintsika mikoragna zio satria tsara fitatagnana, lasa mpitariky io resaka fitsaboagna honko, ampitariky io resaka fitaritam-pikambanagna, lasa avoam-pody zegny ny vokatra. Nisy ny drakaka, nisy ny makamba, nisy ny laoko ary sisy tany jiaby ripitra igny avoarakotro tanteraka zegny ny tontolo iaignana ankonko zegny eto agnatin'ny fogon-tany.